好啦，咁咧，誒、呢個 series 同埋呢個系列咧，就係要講下咧，誒、我自己本身嘅一個 program design，咁我哋有啲少少簡單嘅 education 就係 principle，一啲 applied principle 喺呢度啦。咁咧，都有啲簡單介紹下我呢個即係 set up 呢個 program 嘅目標啊，我呢家嘅狀況啊，咁我點解要做呢啲 exercise 啊？咁點解要揀呢啲 exercise？咁希望 provide 一啲例子啦、情景啦，去俾大家啦，去俾大家點樣去 driven by principle 啦，但係你 respond to context 咁樣嘅話，我哋先會有一個思考，同埋我哋會有一個可以根據情況去變化。咁舊時會犯嘅，我自身會犯嘅錯誤就係我會覺得我覺得我係 apply 緊自己嘅 knowledge，但係 end up 我都係 apply 緊 someone else knowledge，即係我係用緊人哋嘅 knowledge，然之後所謂嘅 customization 都唔係 customization 嚟嘅，都唔係跟住個情況去真係 truly customize。咁呢個都係我哋原理導向架構，我哋 PD 嘅 concept 嘅好重要嘅 concept，我哋會有 principle 去 reference。咁呢啲係一定會正確嘅 principle。因為佢係 fundamentally true，即係佢底層佢係一個底層邏輯嚟，但係咧，我哋點樣運用呢啲底層邏輯，然之後根據個實際情況而去個 solution 上有變動，同埋去不斷作出變化咧，咁越嚟越靠近佢個真相咧，咁樣。咁點樣可以做呢樣嘢？就係我希望可以簡單去介紹一個 concept 俾大家。好啦，咁咧我自己嘅情況就係咧，其實咧我自己個 issue。我依家其實咧就係有個我長期有個 injury 啦，咁佢 left 可以話 low back 或者係 left shoulder，咁呢啲係以前做運動員嘅一啲 injury 嚟嘅。咁咧主要就係 left SIJ 啦，咁依家咧就有 right low back 嘅，咁呢啲就係好 chronic 嘅一啲 issue。咁除咗呢樣嘢之外咧，我有個 left shoulder issue，left elbow。咁我 set up 呢個 program 嘅時候，我會 deal with 呢啲 issue。咁我其實依家個目標咧，就係大家睇下呢個目標。咁目標就係我想 rebuild 翻我 bench press efficiency。咁其實就係我想簡單地分開就係 upper body、lower body。咁可能我依家講緊就係我一個星期 workout 3 times。I'm free to 可能3 to 4 workouts，actually 2 to 4 workouts per week。我慢慢會可能希望將佢可以 maintain 到可能係3至4次 workout。咁依家我嘅目標其實好簡單，我唔係要比賽啦，我純粹係希望我身體好健康。咁我希望我身體機能同埋我身體嘅功能上，希望可以恢復到我自己比較高嘅水平同埋健康嘅水平。咁我唔係要比賽啦。咁我依家 set 個 program 就會好flexible 嘅，同埋我會比起以前嘅 periodization 啊。可能我哋用啲好死板嘅 periodization，又或者我哋用好多 complex 嘅 strategy，或者我哋好多 calculation intensity volume。但 end up 最好嘅 coaches 同埋其實最好嘅治療師都係運用緊佢哋個 intuition，佢哋嘅直覺，同埋佢哋對一啲嘢嘅對過去所有經驗嘅一啲總結，同埋一啲 experiment 嘅反省，同埋一啲嘅創新，其實都係好 intuition 啦。同埋係不斷地去做修改，其實都係咁樣嘅啫。基本上你學緊你今日學習緊一個 human being，一個人係一個模式，一個人嘅 response，即係基本上我哋學緊啲嘢，所以我哋要俾時間去做呢樣嘢，所以時間好緊要。所以唔需要太執着喺 periodization，唔需要太執着喺太多 science。如果你要學懂一個 knowledge，就係知道點樣做一個 bench press。但係如果你想知道，你想真正獲得 wisdom，你想獲得智慧，就係你學識就係你點樣去變化呢個 bench press，或者你點樣去點 apply 呢個 bench press。所以智慧係需要時間累積，好似我哋咁講，同埋要不斷去學習同埋俾時間喺呢個 program design 入邊，或者呢個經驗入邊去不斷去變化。所以你俾空間自己變化。所以
目標咧就係我要 rebuild bench press efficiency，即係我想舉重啲啦，同埋我希望個 technique 就係我唔會受傷啦，同埋希望我唔會製造到更多會傷害我身體嘅一啲 compensation 嘅。咁 compensation 就係佢唔係一個 problem 嚟嘅，直到佢 become 一個 problem，直到佢變成一個 problem。咁人類就好 resilient 嘅。咁一個問題，直到佢變成一個問題之前，多一個情況，代上係一個 strategy，當一個 strategy 變成一個問題之前，佢都唔係一個問題嚟。所以我希望可以盡量咧去 maintain 我哋 efficiency。咁 efficiency 嘅一個當係一個好 great 嘅 term 啦，當係就係我希望佢變得更加有效，然之後佢唔會損害我身體，佢唔會令到一個代償模式佢變得好係對我嚟講係一個負面嘅作用嚟嘅。我希望呢個我 train 緊呢個代償模式，希望我可以 express 到 strength，但係佢 maintain 係一個 good balance，我可以 maintain 到個 balance。咁都要喺唔同嘅位置嘅 approach，可能 nutrition 啊，可能係心理上啦，心靈上啦，又或者係其他層面上，希望可以 restore 到呢個 balance。咁我哋希望喺身體層面上可以 train 到我哋個身體去 be adaptable，我哋適應呢個世界。咁第二樣嘢就係我想 maximize stimulation 去個 nervous system。咁自己都好耐冇好好地去做訓練啦。咁希望可以 pick up 翻個定期嘅訓練。咁我最想做嘅就係希望自己可以適應到大重量啦。同埋慢慢可以適應到一啲可以 demonstrate 到high rate 即係高速率嘅一啲動作，咁都希望可以恢復到我嘅一啲當係旋轉動作模式嘅一啲東西。咁我初步就會揀我哋嘅 bench press 去做呢樣嘢，可能係 bench press 或者SSB squat，可能 lower body 嘅 KPI 就係 SSB squat。咁我依家最大嘅 KPI 就係我哋個 bench press，咁我希望去 restore 翻個 bench press，咁呢個係 first goal 嚟。咁我希望做得越重越好啦。但係咧，之後我哋講就係我哋個 bench press 會點樣 modify。咁我希望係 go heavy 嘅，但係我唔會 go powerlifting bench press，即係我唔係要 compete，我唔係要比賽，但係我希望係可以 stay 喺一個 heavy 嘅 rep range，即係 heavy weight 同埋少啲嘅 rep range。我希望可以俾到多啲嘅 compression，希望教到我身體點樣可以 compress 到。同埋佢可以喺一個 short period of time，佢可以做到最多嘅一個 output，同埋我希望佢可以 stimulate 到個 nervous system，令到變得更加強壯。咁第三個就係 higher metabolic challenge。咁我就會 kind of balance 兩嚿嘢，就係我想就係我有 force output，但係我同時都想希望我有足夠嘅 metabolic challenge。咁我 warm up 上啊，其他嘢上，咁我同大家 present 下 program。咁同時間我哋要 take care 我啲 concern 啦，即係我哋個 left SI joint，我哋個 right low back，我哋個 left shoulder、left elbow 嘅 stability。我陣間你睇片就知道我 left elbow 幾 unstable，咁都係同我 shoulder 有類緊嘅。OK，咁仲有其實仲有一嚿嘅，咁啊 left neck pain 咁樣。咁呢個係其實楷嘅嘢嗰度。咁呢個係呢個我之前彭州。細個彭州嘅一啲累積嚟嘅，咁再加上一開始做健身嗰陣時嘅一啲唔理解啦，咁就造成呢啲咁嘅模式發生。咁 program 咧，咁應該我哋睇下個 program 啦。咁咧個 program 嘅第一個動作咧，咁唔好講動作先啦。咁為咗 balance 我哋個 metabolic challenge，仲有3個 goal 啦，係咪？咁除咗 bench press 之外，我哋都要 maintain stimulation nervous system，同埋我哋要take care 我哋啲 concern。咁我反而咧就唔會喺 bench press 開始，然之後做 accessory，即係可能我依家唔係要 stick with periodization，因為我依家 stick with 就係呢個人需要嘅 program design，即係我唔一定要做 periodization。咁呢個 periodization 又或者所有嘢都唔係一個唯一嘅 program 嘅一個 design，佢都唔係 S&C 又或者唔係 powerlifting，佢都唔係唯一一個 program 嘅一個方法嚟嘅。OK，只不過我哋成日用嘅啫。咁傳統方法唔代表係一個最好嘅方法嚟。咁我哋依家做嘅就係 concern first， 即係我唔想令到啲 concern 更加大，或者我唔想 worse 個 concern。咁我啲 concern，我即係我啲擔憂。如果我做 exercise，我 lay up 我就 left SI joint pain、lower back、neck pain， 話咁冇意義。你嘅 training become 冇意義，你只不過喺你個代償入邊再增加更多嘅 problem， 因為你依家嘅 concern 代表佢已經成為咗一個 problem。咁我哋唔想再令到呢啲 problem 再變得更加傷害我哋，變到更加令我哋嘅身體變得更加 efficient。咁第一個動作咧就緊個 T press。咁其實我哋揀之後嗰幾個動作咧，之後所有 accessory 由1去到第5咧，佢都係 basically balance 緊
我哋個手啦、elbow 啦、shoulder 啦，同埋我哋個 rib cage 個 compression expansion，同埋希望可以 restore 我哋個central gravity 嘅 balance。但係同時間咧，我又唔想做太多，即係可能大家見到嘅一啲 breathing reset，因為嗰個唔係我目標嚟，同埋我個身體都唔會唔係話去到嗰個位置需要做嗰啲 reset。咁我可以 handle 到 intensity。咁我希望喺肌力訓練入邊啦，可以慢慢揾到一個 balance。希望我哋有 reset，又或者 training，我希望可以揾到一個 balance。同埋我哋永遠都係 reduce dysfunction，同埋我哋 enhance function。咁永遠都係 enhance function 最緊要，並唔係 reduce dysfunction。因為我哋要喺我哋做到嘅嘢入邊揾到最頂點，然之後我哋喺嗰個位 kind of work with it。我哋唔想 move 一個人，即係我唔想喐一個人就 all the way 去翻 rehab。OK，所以我哋喺呢個位，呢個係當係我 day one training。我哋要喺呢個位去揾一啲我哋可以做嘅，同埋我可以 handle 到幾多。咁我就不斷去觀察我自己。咁第一個program exercise 就係tape press 啦。咁佢就會你當係一個 elbow 嘅 position 咧，佢就喺對住出邊。咁我個 scapula 都會多啲空間啦。咁可能我冇呢個空間去做 bench press，我冇係對住我 shoulder 去做 bench press。我一開始要將我 elbow flex 出，因為咁樣對我嘅膊頭嘅靈活度嘅要求低啲，我 shoulder flexion 要求低啲。咁我可以將我自己拉落去，擺落一個 external rotation 嘅空間，即係 away from midline 多啲 abduction。但我喺嗰個位置下咧，我可以做 interrotation，即係我加緊 compression 啦。我喺嗰個位置去做 interrotation，即係我擺緊多啲，我 dumbbell 係做緊，我嘅手會向內轉啦，但係我成個 elbow 係對住 abduction，即係對住 away from midline，即係 extrarotation。我擺落一個 ER space，但係我喺嗰度 kind of 係教緊我點樣去 compress 自己個 rib cage，然之後我點樣去 produce force，點樣去 maintain 我個 breathing，因為 maintain 我哋入邊個 dynamics。所以呢個第一個 exercise 嚟，咁就 exhale，咁 inhale down，咁 exhale up。呢個第一個 exercise。咁第二個 exercise 咧，我哋就做緊一個bicep curl 嘅。咁 bicep curl 咧就係take 呢個 space 咧 took away from midline 個 space，然之後我將佢擺落去directly under 我個 shoulder。咁呢個就係我用嚟 move 我 central mass 向前啦。咁同埋都係 train 緊。如果就係我哋講一啲 muscle 嘅嘢，咁你當我哋個biceps，我哋個 triceps 佢 stabilize elbow， 佢當係一個比較大嘅 muscle。咁你個 shoulder stabilize 嘅 muscle， 我就咁講，即係呢啲 superficial 嘅 muscle，唔講佢哋嘅 deep muscle 嘅。咁我哋 train 呢啲 muscle，佢有助去 make sure 你個 elbow 啦，OK，咁你手啦，同埋你個 shoulder joint，佢係有呢啲咁嘅大 muscle 去 support 佢。咁我點解 train 呢啲先？就係我想 make sure 咧，我係 restore 到我一個更加 efficient 嘅一啲 supportive 嘅 mechanics，即係例如我嘅 elbow become stable。你陣間你見到就我 bench press 係我左邊係好 unstable。如果冇做呢 exercise，應該會更加 unstable。OK，我或者我 feel 得更加 stiff，所以我就會做呢個 bicep curl 先。咁你當係你當係我哋個 bicep 咧就係用 accelerate，decelerate。我哋個 bicep 就用嚟減速。當你 arm swing，當你揈你手嗰陣時，你 bicep 會減速，咁你 tricep 會加速。咁我希望一開始就係我其實擺落一個位置，咁我可以做到一個 tricep 嘅 exercise。咁我然之後咧我就 train 就係我個 shoulder，然之後我 elbow 可以 decelerate，可以減速到。咁我手個 grip 啦，咁我都係擺落去一個係 interrotation grip， 一個就係 extrarotation grip。咁佢都係 make sure 佢可以連接到我手 elbow 同埋 shoulder 嘅一個linkage，又或者佢有一個 inaction， 同埋佢個動能可以上下 travel， 同埋下而上 travel。咁依家有第三 exercise 就係一個dumbbell fly 嚟。咁我依家就企喺度啦，咁我即係有個 hinge 嘅 bend over 狀態。咁呢個就係用嚟更加將我 central gravity 咧推去個 mid foot to forefoot。咁我就越嚟越 bias 一啲 power output、force output 嘅嘢，同時都 make sure 可以 warm up 喺我哋個scapular plane 啦，又或者我哋可以喺一個我企喺度狀態嗰陣時咧，我可以 warm up 我嘅 shoulder， 又或者我可以喺一個 biomechanic 就係我希望我可以 move away from midline， 然之後咧我就喺嗰度咧希望咧可以教識我自己嘅 upper body 點去 compress， 然之後我嘅 lower body 咧，我腳啊同埋我個 pelvis 咧可以幫我 stable， 又或者幫我 hold 咗 compression， 可以 maintain 個 lower body 個形狀改變。即係 which is stability 啦，我哋用多啲 language， 我用多啲語言去解釋嘅就係 maintain 個 stability， 因為我可以 maintain lower body 個形狀改變個 shape change。咁希望我上身咧可以 move 到去一個
跟住我哋個 helical angle，即係跟住我哋個螺旋嘅形狀，即係我哋嘅動作嘅指揮筒啊，又或者希望我哋 promote 多啲rotation 同埋 expansion 喺我哋個前面，即係我哋 sternum 同埋我哋個 lower rib cage，咁係 promote 多啲 expansion。咁呢個似越嚟越似一個 bench press 嘅 position。然之後咧我就做呢個elevated 即係 incline 嘅 push up，咁我就 pick up left leg。咁其實我依家就係希望咧可以咧去 decelerate left side 嘅。咁 right side push，left side deceleration。咁如果做得唔好嘅話，你見到有啲人咧，佢盤骨咧開始向右肥嘅話咧，即係特別佢唔啱做呢個 exercise 住。咁可能會做其他 exercise 先，因為我唔想再飛翻個盤骨去右邊。OK，咁我依家就係要有我可以 make sure 佢 assess 到佢可以 hold 住呢個 position 啦。然之後佢呢度最少嘅 arch 咧，佢 lower back 最少 arch 咧，咁佢我就會 make sure 我嘅手有 tension 嘅，因為好多人咧佢做 bench press 或者做 push up 啊，即係手指公係太多。靠近即係佢擘唔大啊。咁你 make sure 你嘅手擘到最大啦 ，OK。咁然之後你落去嗰陣時咧，你個 elbow 向後 bend，咁大概去到呢個位置。咁我攞得太低，我已經攞得太低，我應該係90度左右會停。咁咧去到呢個 position 咧，就係你當咩一個我下身 drive 一個 rotation，然之後我可以用呢個 exercise 去 balance 翻我左右嘅一啲不對稱嘅，同埋我擘大隻手咧就可以俾到 tension。我可以俾到 radiation，我可以俾到一個遠端去到近端嘅一個 sense， 一個本體感覺，咁佢都會影響我 shoulder， 影響我 rib cage。咁呢個咧就係一個咧TRX， 咁 TRX 咧咁就係maneuver 啦。咁咧佢都係你當佢係一個拉嘅 pattern 啦。咁我 cue 嘅就係 elbow 向後 back 嘅啫，向後拉嘅啫。咁我就會咧將咧一個咧。右手咧就會係前置啦，即係可能係中，即係多啲 IR 多啲內旋咁，即係你當係 neutral grip 咁樣啦。咁但係左手會變咗 exrotation 嘅，咁都係我想 bias 多啲就係左邊就係多啲 exrotation，右邊就係多啲 inrotation。咁呢個 TRX roll 咧就係咁嘅 design 嘅。OK，咁佢 drive 一個好少嘅一個 rotation， 一個 turn， 但係同時你都可以做咗 exercise， 做一個 pull exercise， 你都可以 train 緊你嘅 elbow， 你都可以 make sure 佢 shoulder、elbow、hand 係有一個 relationship 入邊。OK，咁而家就去到 bench press 啦。咁我做咗幾個 warm up set，咁呢個係最 heavy 嘅一組啦。咁你睇到就係我淨係 bench press 落個 block 度啫，因為我想 make sure 咧，我唔係做緊 powerlifting bench press。OK，我唔需要我唔需要 expose 我自己個 shoulder，又或者我唔需要去到太多 extension，因為我去得越多嘅話咧，我個背又需要越 arch。咁我 make sure 我個 shoulder 啦，我個 rib cage 佢都係一個90度嘅 angle 去做呢個 bench press 嘅。OK，咁我 make sure 我擺落個 block 度，然之後呢個就係我最 heavy 嘅一組啦。咁咧我希望大家咧可以觀察下我個左邊 bicep 同埋我左邊 shoulder。你見到我左邊 bicep 咧係超級無敵攰，同埋我個 bicep tendon 佢係唔係好 maintain 到 stiffness 嘅，你會發覺，即係佢唔係好 maintain 到 stiffness。咁呢個 issue 就可能係一個 positional issue 啦。你見到我拎起個 band，lift up 支 bar，home stable，成個 center mass 穩定唔到。咁當然啦，佢都係有啲 concern 就係 lower back 啊、neck pain，佢製造到一啲pattern 上嘅一啲代償啦。咁睇一次 lift up， 係啦，我見到成個人 straight 咗一邊，因為我 left shoulder 我 maintain 唔到。OK，咁呢個都係一個我哋希望 set up 一個 strength program 去處理我哋呢個 issue 嘅。OK， 處理我呢個 issue， 咁我就係推到90度啦，咁即係 make sure 我 shoulder maintain 喺 IR 係一個 compressed 到嘅 position 啦，我唔想 expose 落一個咁低，又或者 all the way down， 又或者係超過，我唔想 expose 我自己成個 humerus 去太多 extension， 我唔想 expose 我成個 humerus 去太多嘅 compression posteriorly。OK， 我想 maintain 到喺翻 IR position。OK， 咁就我哋嘅 KPI， 我哋下次呢個 program 咧，希望就係。希望下次做 bench press 嗰陣時咧，我呢邊我左手會更加 stable 啦，同埋我 lift up 嗰陣時會更加 stable。咁呢個就係我哋 KPI 啦。OK，咁我哋希望每一次就係可以揾到個 KPI 咧，去重新去 reassess 去 assess 下睇下我哋個 program 係咪真係 work 緊嘅。咁咧我就會打低啦。咁我哋個呢個係我哋個 program version 1嚟嘅。
咁我哋個Bentress program V1 啊，咁 V1 咧，我哋又做咗呢卡嘢啦，咁係咪？咁咧，我哋個 section KPI 咧就係咧，就我哋嘅 left shoulder 嗰度，我哋就會 assess 呢嚿嘢。下次當我哋再 run 呢個 program 嗰陣時，咁我會為自己再 address 下呢啲咁嘅 exercise 啦。咁一定會變得更加唔同啦。因為我哋每個星期我哋太多變化啦。OK，如果你係即係 assess 一個 program 嘅話，好多時你都要每個星期都要 make 個 adjustment。咁一開始個變化可能會大啲，可能會做其他 exercise，又或者我希望可以揾到一個最好嘅 exercise 去幫我 steadily 去 progress 就係當我做我哋嘅 tape press bicycle 嗰陣時，我可以 progress weight。然之後做 butterfly，我哋做 row 嗰陣時，我可以 progress intensity，然之後令到我 bench press efficiency 更加高。咁我依家唔會做 bench press 先，因為我依家唔係要追重，即係呢個唔係我哋嘅 priority。即係我依家重量就係我希望我哋嘅目標係我哋有個 efficiency 喺度。咁然之後我哋希望可以穩定地 steadily 可以 progress 到。咁呢個都係一個好長期冇做嘅嘢啦，即係可能係已經有3-4年冇做嘅嘢啦，同埋冇正式做嘅嘢啦。咁佢係需要時間嘅。咁我哋而家俾緊時間佢，希望可以做一個運動準備，希望可以做一個 physical 嘅 preparation。然之後希望可以令到個身體、我哋個 structure、我哋個神經系統、我哋身體嘅結構、我哋筋膜，然之後我哋肌肉，咁希望可以令到呢啲嘢咧去適應翻我哋肌肉訓練。咁呢個就係當係第一個嘅分享啦，分享我哋 program 去點樣做啦。咁我為咗去明聽我個 metabolic challenge，咁我做 exercise 之前咧，其實我加咗個咧air bike 基本上就係將我哋做 interval 啦，我哋做幾組 interval 咧，希望將個心率帶高少少嘅啫。咁我明聽到 metabolic challenge simulation nervous system， 然之後 rebuild 個 bench press efficiency， 咁然之後我哋將呢嚿嘢咧慢慢就係去拉高佢。可能依家我呢度咧就係50%，然之後呢個係25%，然之後我哋25%。然之後慢慢就係當我有 efficiency，我慢慢拉高所有嘢嘅 ratio， 即係拉翻勻。又或者我 bias 買一句，我 bias 多啲 metabolic challenge， 我 bias 多啲可能係nervous system 嘅 challenge。咁呢個就會係我哋嘅第一個嘅分享啦。咁下一次咧，喺每個星期我哋會有一段咁樣嘅分享咧，俾大家。咁需要嘅人咧，就希望大家可以參考下。咁我哋嘅 program design，咁就下次見。